boma ili ndilopusa. Zimene amalankhula 2020 sizikutheka. The president is not walking the talk. Nepotism, regionalism, tribalism ndizo makudziwa. Ukakhala opposition, mulandu ukupita ku khoti. Akauthetsa atone jeno akupanga apilu. Ukakhala MCP olotaba mabiliyoni sumangidwa. Kaya upha munthu palibe vuto. Inu mulandu wa Alan Whittaker uli pati? In 1923, Joseph Stalin anayankhula mawu pachisankho ovota alibe ntchito. What matters most ndi kuwerengera mavoti. Taona ku Africa, maiko a Zimbabwe, Egypt, Uganda amachita manipulate maballot paper. Afrobarometer inapeza kuti makhoti ku Africa ndi akatangali, komanso majaji ambiri ndokondera. Chief Justice amatsogolera judiciary ngati chikwangwani. Mphamvu zenizeni zili ku nduna wa justice. Ngakhale atone general amakondera chipani cholamula. Milandu yopita ku khoti amachita kusankha. Taona masiku apitawa Lilongwe magistrate inathetsa milandu ya Norman Chisale. Atone general wapanga apilu pofuna kuti milanduyo ipitirire. Mbuyomu akhoti omwewo anathetsanso mlandu wa Joseph Mwanamveka. Koma Thabo Nyirenda anapanga apilu pofuna kuti mlanduwo upitirire. Zonsezi akulu amenewa akupanga under the influence of politicians. Iniyo mukudziwa Norman Chisale ndi Mwanamveka amasapota DPP, hence the appeal. Chodabwisa china, boma likuthetsa milandu yosowesa mabiliyoni koma kulimbana ndi mlandu wonyoza nduna. Akuti Chisale ananyoza Titus Mvalo kuti chiminista. Mbali nayi Kezi Sukwa anagulitsa malo aboma ku Lilongwe. Amalawi akusowa pokhala. Iyeyu analandira mamiliyoni kwa Sata. Ndikunena pano mlandu wake unabisidwa ku khoti kulibe. Priska Pondangaga analandira benzi kwa Sata. Mlandu umenewu unatha, anambwezera pa ntchito ku State House. Moses Kombe, cousin wa Chakwera, anagula fertilizer ku butchery. 750 million ya boma inapita, koma akulu amenewa sanamangidwe. Even mlandu wake simungaone ku khoti. 6.2 billion COVID fund inajedwa ngati zipwete ndi anyamata MCP. George Kainja, former inspector general, anaba 20 million ku polisi. Tikukumbukira America inampanga bani asaloweso dziko lawo. Mlandu umene uso unatha kalekale. Simungaone atone general akupanga apilu. Akuluakulu nduna zikupa mabiliyoni sakuzimanga. Zimene akulimbana nazo apolisi amenewa: social media, Norman Chisale, Boni Kalindo. 1991 ku Peru kunali president Alberto Fujimori, anali dictator wa nkhanza. Amagula majaji, activist, komanso atolankhani. Mbali nayi amapha anthu, kumanga ngakhale kuba. Mu 2000 anthu anamutopera ndi kumuchotsa mpando. Anamuzenga milandu yosiyanasiyana. Khoti inamugamula 30 years in prison. Anakhalako zaka 16. Ndikunena pano akulu amenewa ali ndi zaka 86. Anatulutsa ku ndende last year. Munthu otakhala dolo sungabise chilungamo. Analipo anzanu madictator amphamvu zawo anayesera kubisa chilungamo zinawakanika. 1989 mtsikana wina amachita mafizi othamanga ku New York City. Anthu ena anachita chiwembu ndi kumgwiririra. Apolisi anamanga anyamata 5 achikuda, pa Chingerezi timanena kuti African American. Khoti inapeza olakwa ndi kuwaponya ku ndende. Koma 2002 munthu wina
anabwera poyera ndi kuwulula kunena kuti ndi amene anagwiririra mzimayi uja. Madokotala atamuyeza anapeza kuti ndi zoona. Nthawi imeneyi nkuti anyamataja ataseva jere zaka 11. Anawamanga 1989 ndi kuwatulutsa 2002. Makhoti komanso apolisi anachita manyazi chifukwa chozunza anthu osalakwa. Akuluakulu zaka 11 simasewera. Anthu amenewa anyamata 5 ma African American anazunzika kwambiri. Nkhani imeneyi ikutikumbutsa kusowa chilungamo pa dziko lapansi. Zaka 31 zakamuzu anthu amasungidwa ku ndende opanda chifukwa. Otto Chirwa anazengedwa mlandu ndi kukafera ku ndende osalakwa. Nthawi imeneyo IMCP amadana naye anamugwira ndi kumutsekera ku ndende zaka 11 ndi kufera konko. Koma lero achakwera matuza kuti chani ndikufuna kumanga Otto Chirwa Airport, Otto Chirwa Mausoleum, kusaza kuti munthu ameneyi anali wabwino. Albert Mwalo anamupha chifukwa cha chikutiro cha buku. Leronso munthu achakwera akutseka anthu pakamwa. Ikayankhula MBC akuombera m'manja. Akutenga zibambo akalekale anaononga makampani aboma akuwayika pa MBC azichemera chakwera. Koma akangolankhula Bakili News TV kapena Boni Kalindo akutumiza magalimoto a polisi 25 akuti akasake munthu. Ndimanena mobwerezabwereza, history is the best teacher. MCP inapha anthu waponyera kung'ona. Otto Chirwa anaphedwa, lero ndi hero. Yatula Chisiza anaphedwa, lero ndi hero. Chipembe anazunzika kuthamangisidwa dziko muno ndikafika ku America, thupi lake likonko, lero ndi hero. Rose Twambo amapezeka pa ndalama ya 200 kwacha, anathamangidwa dziko muno ndi MCP pamodzi ndi Kamuzu. Moyo wake wonse zaka 31 amakhala ngati galu ku Zambia, lero ndi hero. History is the best teacher. Chakwera akuyesera kuzunza anthu, akuyesera kupseza anthu, akuyiwala kuti history is the best teacher. Boma ili ndilopusa. Zimene amalankhula 2020 sizikutheka. The president is not walking the talk. Nepotism, regionalism, tribalism ndizo makudziwa. Ukakhala opposition, mulandu ukupita ku khoti. Akauthetsa Attorney General akupanga apilu. Ukakhala MCP olotaba mabiliyoni sumangidwa. Kaya upha munthu palibe vuto. Inu mulandu wa Alan Witika uli pati. Anangonamizira kumpitisa munthu uja ku khoti mpaka lero kuli zii.